Futuna ʻoku tapasi ʻo ʻatā fetaulakiʻa ʻa e folau vaka. ʻO nunu ai e pou matasia ʻa Hina mo ʻene kato kakala. ʻE puna siʻete tama. ne teitī he ʻala uafu, mata māhina siʻene kakau, tautau kapa ʻi he fisi peau, hangē ha sisi kuo fakamaini atu. ʻOiauē, ʻoiauē, ko e ngalu ʻe fasi, ko e ngalu ʻe fasi, taʻahine, taʻahine, tali ke matali, tali ke matali. Tulou atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, pongipongi fakakoloa ko eni. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio, Tama ko Tupou Ono ko e Hau ʻo Tonga. Fakatapu ki he Toʻa Kuini kae ʻumaʻā hono fale. Fakatapu mavahe foki ki he fakafa lāngilangi ʻo e ʻaho, ʻOnolopolo Huʻakavameiliku, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he houʻeiki minisitā kotoa ʻoku nau meʻa heni he efiafi ni. ʻOnolopolo Poasi Mataeleteei, ʻEiki Minisitā ki he Potungāue MEIDECC. ʻOnolopolo Samiu Vaipulu, ʻEiki Minisitā ki he Fakamaauʻanga kae ʻumaʻā e Pilīsone. ʻOnolopolo Viliami Uasike Lātū, ʻEiki Minisitā ki he Fefakatauʻaki kae ʻumaʻā e Fakalakalaka Fakaʻekonōmika. ʻOnolopolo Tatafu Moeaki, ʻEiki Minisitā Paʻanga. ʻOnolopolo Seventini Toumoua, ʻEiki Minisitā ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi. Kae ʻumaʻā mēmipa kotoa e Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio. Fakatapu atu kia Edgar Koka, Sekelitali Pule he Kapineti. Fakatapu mavahe foki ki he Tangataʻeiki Pātele, ʻEkuasi Manu kae ʻumaʻā Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu ki he Pule Fakavahe. Fakatapu atu ki he ʻŌfisa Kolo ʻo Popuani. ʻOku ou kole muʻa ke fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa kuo tala mo kapui ʻi he fakamafola lea kae ʻumaʻā e televīsone. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakataukei atu e polokalama ko ia pongipongi ni. Te tau kamata ʻaki pē ha lotu fakatapui, fakafetaʻi, pea ʻe fakahoko atu he Tangataʻeiki Pātele, Puleako Kolisi Foʻou, Father ʻEkuasi Manu. Te tau hoko atu pē ki he puipuituʻa e poroseki, ʻe fakahoko atu ia he ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Seventeen Toumoua. Pea ka hili ia, te tau hoko atu pē ki he ouau tanupou. Pea toki hoko mei ai ʻetau lea fakamālō, ʻe fakafofongaʻi atu ia he Fakafofonga Tongatapu 4, ka ko e ʻEiki Minisitā Paʻanga, Honourable Tatafu Moeaki. ʻIkai te u toe fakalōloa, ʻoku ou kole kotoa ke tau fakaafeʻi e Tangataʻeiki Pātele, Father ʻEkuasi Manu, ke tataki ʻetau polokalama ʻaki ha lotu fakafetaʻi. Mālō. Malumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua, kae fakakakato mo e fatongia mamafa ʻo e pongipongi ko eni. ʻOku ou kole pē tau kiʻi fakalongolongo siʻi pē muʻa, tataki tautolu ʻi he Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 5 veesi 23. Koeʻuhi ko e taumuʻa mo e kaveinga mamafa ʻo e pongipongi ko eni, ʻoku mahuʻinga ke ʻoua ʻe toʻo maʻamaʻa ʻa e ngāue maʻongoʻonga ko eni ʻoku fai hono palani ke kamataʻi fokotuʻutuʻu ngāue ʻa e puleʻanga ki he fonua. Ko e tohi ʻa Mātiu vahe 5 veesi 23. Ko e ʻamanaki ke tau tuku meʻaʻofa, ko e tau hiki feilaulau, ʻo kātoangaʻi haʻatau fai meʻa lava. ʻE mahuʻinga pē ke kiʻi tuku hifo pē ha kiʻi taimi nounou. Tau toe kiʻi vakavakai hifo pē ki hotau ngaahi loto, ki hotau ngaahi fāmili, mo hotau ngaahi kaungāʻapi. Telia naʻa ʻoku ʻikai tokamālie ʻa e fonongaʻanga. Mahuʻinga pē muʻa ke tau kole ʻa e kalāsia, fakamolemole ʻa e ʻEiki, koeʻuhi pē kae kakato ʻa e tāpuaki mo e taumuʻa ngāue ʻo e ʻaho ko eni. Kiʻi potu folofola nounou pē toʻo mai ke tataki ʻaki pea fakavaʻe ʻa e ngāue maʻongoʻonga ʻo e ʻaho ko eni, ko e toe tohi pē mo ia Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 7, anga maheni pē ki ai, ʻoku talanoa pē ʻo pehē: Ko ia ʻoku fanongo ki he fakahinohino ʻa e ʻEiki mo ʻene ngaahi folofola, ko e fanongo ko eni pea ʻaonga ia ki heʻene moʻui, ʻo tatau ia mo e tokotaha ʻoku langa hono fale ʻo fakavaʻe ʻi he maka. Pā e peau pea ange ʻa e matangi, kae kei tuʻu pē. ʻI he taimi tatau ko ia ʻoku fanongo pē ki he folofola ʻa e ʻEiki mo ʻene ngaahi fakahinohino, ʻe toʻo maʻamaʻa pē. Tatau ia pea mo e tokotaha langa ʻa hono fale ʻi he funga ʻoneʻone pe ko e kelekele pē. Pea ʻoku hake ʻa e peau, ange ʻa e matangi, pea ko e holo, ko e koto holo. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻOtua naʻa ke fakatupu ʻa e langi pea mo māmani, pea fakateunga ʻaki ʻa hoʻo meʻa fakatupu, pea fakakalauni ia ko e tangata pea mo e fefine, ke na sētuata, pea ke na tataki mo tokangaekina ʻa e meʻa fakatupu kotoa pē ʻi homau māmani. ʻAho fakakoloa eni ki he kakai ʻo e fonua. ʻAmanaki ke fakavaʻe, tanupou ʻa e polokalama ko eni ko hono faitokonia kakai ʻo e fonua, tuʻunga he uesia tamaki, he pā ʻa e moʻunga afi, pea pehē ki he peau kula. Pehē ʻEiki ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia mo e hangamālie ʻa e kāinga ʻo e fonua, ʻofa mo e taki ngāue ʻa e puleʻanga, pea ʻoku mau lau monū, lau tāpuaki ai ʻi he ʻaho ko eni, Tongatapu 4, ʻe kamata ai e polokalama ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Mau hopo atu ʻEiki ʻa ʻEna ʻAfifio, Hau Toka ʻo e Fonua, Tupou Ono, e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei pē ʻa e ʻEiki Palēmia, kau Palēmia, kau ʻEiki Minisitā ʻo e Kapineti, houʻeiki ʻo e fonua, pea mo e kāinga hono kotoa. Fakatauange pē ʻEiki ko e kiʻi polokalama ko eni neongo ʻene hā ngali maʻamaʻa, ka ko e polokalama mamafa eni pea maʻongoʻonga. Pea ʻoku pehē ʻa e fakafetaʻi ʻo e pongipongi ko eni, fakatauange pē ko e kiʻi fakahinohino ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fale ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai hono langa, pea ko kinautolu te nau monūʻia ʻi he polokalama ko eni. Fakatauange ke nau maʻu faingamālie ai honau ngaahi fāmili, toe fakavaʻe ai ʻenau moʻui he ʻofa, ʻamanaki lelei, pea mo e tui, mo e falala moʻoni ki he ʻAfiona. Fakatauange pē ʻEiki ʻoua ʻe hoko ʻa e ngāue ko eni ʻoku mau fai, tala ai homau langilangi. Kae fakafoki atu pē ia pea hapai atu ki he ʻAfiona. Ko e kolōlia, pea mo e langilangi ʻoku ʻi he ʻAfiona. Kau mai ā ʻEiki pea mo e polokalama mamafa tanupou, mo e polokalama kuo fokotuʻutuʻu he ʻaho ni. ʻOmai ho Laumālie ke ne fāʻofale ʻa kimautolu. Tefito ki he fakalangilangi ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, pea mo kimautolu ni hono kātoa. Mau hū mo kole atu e ngaahi mālohi ni, huafa pē ʻo Sēsū Kalisito ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. Ki he lotu lelei ko ia ʻoku kamata ʻaki he tangataʻeiki pātele ʻetau polokalama he pongipongi ni. Kiʻi faingamālie ko eni, ʻamanaki ko eni ke tanupou hotau fale fika ʻuluaki ko ia he tokoni ʻa e puleʻanga ke langa hake hili ʻa e tsunami. ʻOku ou fakaafeʻi heni e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue, Honourable Seventeen Toumoua, ke meʻa muʻa ʻo fakahoko ʻa e fakamatala mo e puipuituʻa ʻo e poroseki. Mālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Tamai Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, ka ko e fakaafe fakalangilangi ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fakatapu ki he Sea Fale Alea, Lotu Fakafanua, houʻeiki e fonua. Fakatapu ki he kau minisitā kotoa e Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio. Fakatapu heni ki he Sekelitali Pule, kau talēkita pule kotoa e puleʻanga. Fakatapu ki he Pule Fakavahe, ʻŌfisa Kolo. Fakatapu ki he tangataʻeiki pātele, mo ha lotu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu e fonua. Ka tuku muʻa ke u fakahoko atu ha puipuituʻa e project ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau tanupou ʻi he ʻaho ni. Hili ange e mapuna e moʻunga afi ʻi Hunga Haʻapai pea mo Hunga Tonga he efiafi Tokonaki ʻaho 15 ʻo Sānuali, Naʻe tō ai ha tsunami ʻi Tongatapu ni ʻe ua, pea mo e tukui motu ʻo Haʻapai. Ne fakahoko leva ʻe he Potungāue mo e ngaahi kupu fekauʻaki, kau ki ai e Potungāue Savea mo e Kelekele, Potungāue Sitatisitika, NEMO, Potungāue ki he ngaahi Langa Fakalotofonua, Savea mo e Fakalūkufua, ha maumau naʻe fakahoko he tsunami ko eni. Ko e ola e savea, naʻe maumau he tsunami ko eni ʻa e fale fakakātoa ʻe 468. Ko e fale ai ʻe 286 ke langa foʻou, pea monomono leva ai ʻa e ʻapi ʻe 182. Ko e fakalūkufua ʻo e ngaahi langa foʻou ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi ai ʻe 157 ʻi Tongatapu ni, 36 ʻi ʻEua, 93 ʻi Haʻapai. Ne fakafuofua ʻoku laka hake ʻi he paʻanga ʻe 34 miliona ʻa e teu langa ko eni. Ne tali ʻe he Kapineti ʻEne ʻAfio ke langa foʻou ʻa e ngaahi fale ne holo ʻaupito, pea mo e fale ko ē naʻe maumau lahi. Pea ngāue leva e Potungāue ki hono tisaini ha ongo fale ʻe ua ki he langa foʻou ko eni. Ne toe tali foki ʻe he Kapineti ʻEne ʻAfio ha ongo fale kehekehe, ko e sikuea mita ʻe 56, ko ha fale ʻoku tuʻu pē ʻi lalo, mo ha fale ʻoku meimei fungavaka, sikuea mita ia ʻe 70. Ko e ongo fale papa pē eni, pea ko e fakaʻamu, ko e ongo fale ko eni te ne lava matuʻuaki ha ngaahi fakatamaki hoko mai he tsunami, kae ʻumaʻā foki ʻa e afā ki he fonua ni. ʻOku fakakakato ki ai ha loto fale, loki mohe, fale fakatolo, toileti mo e fale kaukau, hūfanga he fakatapu. Ko e fale ni ko e fale papa pē, fakataha mo ha sima vai, ʻuhila mo ha vai. Ko e ongo fale ni ʻoku fakafuofua ki he paʻanga 85,000. Ko e langa ko eni ʻoku tau kamataʻi he pongipongi ni, ʻoku taumuʻa ia ke tokoniʻi ʻa e sekitoa tāutaha. Ke fakaivia heni ʻa e fanga kiʻi kau langa iiki, pea ko e ngaahi langa ko eni ʻoku fili pē ia mei he ngaahi kautaha langa ʻo e ngaahi kolo ko ia. ʻA ia ʻoku tau kamataʻi he pongipongi ni. Ko e maau eni ʻa e ngaahi meʻa fakakelekele ki he ngaahi ʻapi ko eni, ʻa ia ʻoku kamataʻi he pongipongi ni, ʻa ia ʻoku kau ai ʻa Pātangata ni, Sopu, pea mo ʻAhau. Ko e ngaahi ʻapi ʻe nima ko eni ʻoku kau ki ai ʻa Siaosi Kafoa mei Pātangata, Sione Tonga mei Pātangata, ʻOfa Noa mei Pātangata, Pousini Tuʻitupou mei Sopu, pea mo Hailame Veilofia mei ʻAhau. Ko e maau pē ha ngaahi ʻapi honau meʻa fakakelekele, ʻe tuku mai ia ki he kōmiti pea mo e puleʻanga, kae lava ke hokohoko atu ʻa e ngaahi ngāue ko eni ki he langa. Ko e ʻaho ni, ki he fekauʻaki vāofi pea mo e Potungāue Moʻui, mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Neongo e lolotonga lele ʻa e fakangatangata e Kōviti 19, te tau muimui kotoa pē ki he ngaahi kautaha langa, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi fakahinohino ʻoku ʻomai pē ʻe he Potungāue Moʻui. Ko e polokalama ni, ki he ongo fale ko eni naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku fakafuofua ki he uike ʻe valu, ki he uike ʻe 10 ʻa hono langa. Pea te tau kamataʻi ia ʻi Pātangata ni, Sopu, pea mo ʻAhau. Kuo kamata foki mo e ngaahi ngāue kehe pē ʻa e Potungāue. Fakaʻosiʻosi eni ʻa e ngaahi fakamaau, hiko mo e ngaahi veve mei he tsunami. Fokotuʻu mo e ngaahi fōsoa naʻe maumau. Fakaleleiʻi mo e ngaahi uafu, hala fakakavakava. Ngaahi ʻōfisi ʻa e puleʻanga ke fakaleleiʻi pea mo hiki. Pea mo tokonia foki e ngaahi kolo, kae ʻumaʻā foki e ngaahi vāhenga. Tatau ai pē ʻi Tongatapu ni, pea mo e ʻotu motu ki tokelau. Talamonū atu ki he ngaahi ʻapi ko eni ʻoku kamataʻi hono tanupou honau ngaahi fale. ki he ngaahi kau maʻu ʻapi, ki he ngaahi fāmili, ʻōfisa kolo, pule fakavahe, kau fakafofonga Fale Alea, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi kautaha ʻoku nau fai ʻa e ngāue ko eni mei he sekitoa tāutaha. Kae ʻumaʻā foki ʻa kitautolu naʻa tau uesia koeʻuhi ko e sūnami ko eni mo e peau kula naʻe hoko. Talamonū atu fakalangilangi ʻEiki Palēmia Tonga, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia mafasia ʻoku hilifaki ho uma, teu langa ko eni ʻoku teu fai. Tau ʻamanaki pē ko e ngaahi ngāue ko eni, heʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe liʻekina, koeʻuhi ko e fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu heni ki he ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Sevenitini Toumoua, ʻo ne fakahoko atu ko ia e puipuituʻa e project ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau tanupou he pongipongi ni. Te tau hoko atu pē ki he ouau tanupou, ʻEiki pē muʻa, ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, meʻa mai muʻa ke fakahoko e ngāue ni. ʻOku ou kole atu muʻa heni ki he kautaha ʻoku ne fakahoko e ngāue, Tēvita ʻOtani Tuipulotu, ʻIngilēia, Maʻufanga, mo lava mai muʻa ke fakahoko e tanupou. Mālō. Kole atu pē ki he toenga ʻo e Minisitā ke mou meʻa mai muʻa ke hokohoko atu pē. Fakamālō atu he lava ko ia ʻetau kole muʻa e kiʻi faingamālie ko eni, tau fakaafeʻi muʻa e fakalangilangi. Honourable Hukaomi Liki, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ke tau fakatuku ʻetau koloa he pongipongi ni. Mālō. Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā Fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea tuku pē muʻa ke u hūfanga pē he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻe he CEO ʻetau polokalama ki he pongipongi ni. Kae fai pē ha toe tānaki atu pē ki he mālie ko eni naʻe ʻosi fai pē ia ʻe he Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi. ʻA ia ko e lau ko e ʻikai ha taha ʻe ngalo e ʻaho 15 ʻo Sānuali, ʻa e hoko ko eni ʻa e pā e moʻunga afi kae ʻumaʻā e tsunami. Tautautefito kiate kinautolu naʻe nofo ʻi he feituʻu ko eni hangē ko Pātangata, hangē ko ʻAhau, hangē ko Mango. Kinautolu ko eni naʻe lahi taha ai ʻa e fakatamaki naʻe hoko ko e ʻuhinga ko e hake mai ʻa e peau, ko e peau kula. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻosi eni e uike ʻe ono mei he ʻaho ko ē naʻe hoko ai ko eni ʻa e peau kula. ʻOku tau kamata leva ʻi he langa foʻou ko eni hotau kiʻi fonua ni. Hangē ko e meʻa ʻa e Minisitā Moi, feʻunga mo e fakafuofua ki he paʻanga ʻe 34 miliona ʻa e teu langa ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai. Hangē pē ko ʻemau faʻa fanongo ʻi he ngaahi press conference, ko e 44 miliona kuo ʻosi tānaki. ʻA ia ʻe 44 ko ia ko e 34 ai ki he langa ko eni e ngaahi fale, kau ai mo e monomono e ngaahi fale, ʻa ia naʻe maumau. Pea ʻoku hangē pē ko ʻene meʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ʻe tolu. Founga ʻuluaki, ko ʻetau felotoi pea mau fai e langa, hangē ko eni ʻoku hoko he ʻaho ni. Founga ua, ʻo kapau ke toe fai fakalahi ʻe koe, ko koe leva ia ke hoko atu ki ai, hoʻo totongi ʻe koe fakalahi. Pea ko e tolu leva, ko ʻetau talanoa ʻo kapau ke fie langa koe ha fale ʻoku lahi ange, pea ke kole mai leva ka mau tokoni fakapaʻanga atu kia koe. ʻA ia ko e founga ʻe tolu ki he langa fale. Ke ʻi ai pē ha faingamālie ka ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku ne fie langa hano fale ʻoku toe lahi ange mo lelei ange, ka mau tokoni fakapaʻanga atu ki ai. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻo e maumau, hangē pē ko ē naʻe ʻosi ʻoatu ʻe he Minisitā, ʻoku ʻi ai ai ʻa e ngaahi lēvolo kehekehe. Pea te ʻalu atu leva ʻa Paula Kava mo ʻenau kau ngāue ʻo fai leva e fakatautau pe ko e hā e lahi e maumau. Pea ko e fai leva ha tokoni leva e puleʻanga fakatatau ki he lahi ko ē e maumau. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē he langa, kae kau mo e ngaahi ʻapi ko eni naʻe maumau ʻi he tsunami, ʻa e feinga e puleʻanga ke fakaivia mo tokonia. Mahuʻinga foki ke fakatokangaʻi heni, hangē pē ko ē ʻoku ou faʻa fakahoko atu, ʻo kapau ke pehē ʻoku tonu ke langa haʻo fale, ka ʻoku ʻikai ke kau atu he lisi, ʻoku ʻatā pē ke ke tohi mai, ʻo fakahoko mai mo e ʻuhinga, pea mo e hā ha ngaahi, tau pehē pē ngaahi fakamoʻoni ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ho fale, kapau naʻe ʻikai ke kau he lisi ko eni e ngaahi fale ʻe 286 ʻe langa he puleʻanga. ʻO kapau leva ʻoku ʻikai ke kau ho fale, pe ʻoku ke pehē ʻoku tonu ke kau ʻi he monomono ko eni ʻoku fai he puleʻanga, meʻa tatau pē, ʻomai pē haʻo tohi, ke fai ha sio ki ai naʻa lava ʻo fakatonutonu, pe lava ha tokoni atu kiate koe ʻi he toe langalanga foʻou, pe ko e monomono foʻou ho ngaahi ʻapi. Ko e ʻaho mahuʻinga eni hangē pē ko ē ko e meʻa ʻa e pātele kae ʻumaʻā e minisitā, ko hono fakaʻilongaʻi ʻetau toe foki ʻo langa. Ha langa ha tuʻunga, tau ngāueʻaki e lea fakapapālangi, ʻa e build back better, ē? Ke ʻoua te tau langa pē ki he tuʻunga naʻe ʻi ai e fale kimuʻa, ka tau langa ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange, he ʻilo naʻa ne lava matuʻuaki ha saikolone, pe ko ha peau kula ʻi he kahaʻu. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku fakaʻamu ai e puleʻanga, pea naʻe fakahoko atu ko ē ʻe he minisitā, ko e faʻahinga fale ʻe ua ʻoku lava ʻo langa he puleʻanga. Ko e fale ʻe taha ʻe tuʻu pē ʻi lalo, ko e fale ʻe taha ʻoku fakavaʻe ki ʻolunga. ʻA ia ko e mahuʻinga ʻoku ngāueʻaki ʻe he puleʻanga he taimi ni ko e 85,000 mo e 90,000 ki he fale ko eni ʻoku fakavaʻe ko ē ki ʻolunga. ʻA ia ko e ʻuhinga lahi pē ngaahi fakavaʻe ki ʻolunga, ngaahi feituʻu ko eni ʻoku ofi ki he matātahi, hangē ko Pātangata ni. Ka ʻoku mau mahinoʻi pē ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha kau toulekeleka, pe ko ʻenautolu faingataʻaʻia fakasino, ʻikai ke nau lava ʻalu ki ʻolunga, te mau tali pē ke ʻai ha fale ʻi lalo pē. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu ia ko eni he taimi ni mei he puleʻanga, ko e ʻuhinga pē, ʻoku ʻikai ke ngata pē feinga ke tau langa foʻou mai mo langa mai ʻi ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange. Ka ʻoku tau lava pē ʻo fakatokangaʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili ko ē ʻoku tau fie tokonia. ʻI he ʻaho ni foki hangē pē ko ē ʻoku mou meaʻi ko e uike pē eni ʻe ono. Pea ko e fakaʻamu ia ke tau kamakamata ʻunu mai leva mei he ngaahi fiemaʻu vivili e vai mo e meʻatokoni, ke tau fokifoki mai ā ki ʻapi. Tau kumi leva ai ha moʻuiʻanga. Lahi mahino ʻaupito pē lahi ʻa e mole ʻa e ngaahi moʻuiʻanga hangē ko e ngoue, hangē ko e vaka toutai, mo e alā meʻa pehē. Pea ko e fakakaukau ia ʻa e puleʻanga ke tau ʻunuʻunu mai ko eni ke langa ha fale, langa kiʻi ʻato ke lava ʻo foki mai ai ki ʻapi. Mo tau sio ange pe ko e hā ha meʻa ʻe ala tokonia ke maʻu ai ko ē ha moʻuiʻanga. Hangē pē ko ē ʻoku mou faʻa sio he ngaahi pōtalanoa ʻoku fai. ʻOku ʻi ai e tokanga makehe ʻa e puleʻanga ki he moʻuiʻanga, ko hono fakaivia e tafaʻaki ngoue, kau ki ai mo e toutai. ʻOku ou ʻiloʻi lelei pē naʻe lahi e fanga kiʻi vaka. Naʻe fakafuofua ko e vaka toutai ʻe 200 naʻe mole ʻi he sunami. ʻIkai ke ngata pē ʻi Tonga ni, ka pehē foki he ʻotu motu. Ko e moʻoni, heʻikai ke lava he puleʻanga ʻo fetongi ʻa e vaka ʻe 200 ko eni. Ka ko e meʻa pē te mau ala lava, ko e hā e vaka te mau ʻomai, ʻe lava ʻomai pē ki he ngaahi kolo ko eni tautautefito naʻe uesia pe naʻe palopalema ai ʻenau vaka toutai. ʻI ai leva fanga kiʻi vaka ʻe tufa mai ki Pātangata ni, ki Haʻapai, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi kolo naʻe ʻi ai pē mo ʻenau ngaahi vaka naʻe tau mai ki tahi, naʻe uesia ʻe he sunami. ʻA ia ko e fakaʻamu ia ke tau ʻunu māmālie mai ā mei he fiemaʻu vivili, ki he fiemaʻu ko ē ʻoku tau pehē he nofo fuoloa atu. Hangē ko eni ke ʻi ai ha toki nofoʻanga, hangē ko eni ke ʻi ai ha toki moʻuiʻanga. Pea ko e fakaʻamu ia ko ē ʻoku fakaʻamu ai e puleʻanga ke tau ngāue fakataha. He kamata atu ko eni he ʻosi e uike ono, mei he hoko ko ē e fakatamaki. Ke tau sio ange pe ko e hā ha meʻa te tau lava fetokoniʻaki. Hā ha ngaahi ngāue ʻe lava ai hoʻomou fakafofonga ka ko e Minisitā Paʻanga, tokonia mai mei he tafaʻaki fakapaʻanga. Ko e ʻuhinga pē ke tau fokifoki mai ai ki ha tuʻunga ʻoku tau pehē ʻoku ʻi ha tuʻunga ʻoku hangē ko ē ko e kuohili, pe ko ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange e tuʻunga ʻo ʻetau moʻui he kuohili. Ko e fakaʻamu ia ʻa e puleʻanga he ʻaho ni, ʻe pē ko e ngali hono fai e kiʻi polokalama ni, ko e ʻuhinga pē ke fakaʻilongaʻi ʻetau ʻunuʻunu atu ko eni, ke tau foki ki ʻapi, ʻetau ʻunuʻunu atu ko eni ki he toe fakaleleiʻi, ʻo te feinga ke fakafokifoki mai ʻa e moʻuiʻanga ko eni e ngaahi fāmili naʻe uesia ko eni ʻi he fakatamaki ko eni he ʻaho 15 ʻo Sānuali. Ko ia ʻe kāinga Pātangata, ʻoku ʻi ai e fakamālō atu he talitali lelei ke mau lava lele mai ai ki heni he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu ki he Minisitā MOI, ngāue lahi ʻo lava ʻo saini e ngaahi contract ki he kautaha langa ʻi he ʻaho Tokonaki, kae ʻumaʻā ʻene CEO. ʻOku fakamālō lahi atu ki he Tokoni Palēmia heʻene tafaʻaki ko eni NEMO, ʻenau hanga ʻo tokangaʻi mai ko eni ʻo hono fakakakato ʻa e ngaahi fika ko eni, ngaahi ʻapi ʻoku fiemaʻu ko eni ke langa, mo e ngaahi ʻapi ʻoku fiemaʻu ke monomono. Pea ko e fakaʻamu ia ko eni ʻa e puleʻanga, ke tau hoko atu ai leva ki he phase ko eni langa foʻou, phase ko eni ʻetau toe build up mo fakaleleiʻi ʻetau moʻuiʻanga, heiʻilo naʻa toe vave ai ha foki ʻetau tuʻunga fakamoʻui ki ha tafaʻaki pe ko ha taimi ʻoku tau fiemālie ai, ha taimi ʻoku tau toe lava ai ʻo toe tau pehē to some normalcy, ki ha faʻahinga, ki ha normal ha meʻa naʻa tau anga ki ai kimuʻa he ʻaho 15 ko eni ʻo Sānuali. Ko e kiʻi tānaki atu pē ia ki he meʻa ʻa e kiʻi Minisitā ʻa e MOI, pea mo e talamonū atu pē ki he Tokoni Palēmia, kae ʻumaʻā e Minisitā ko eni ngaahi ngāue lalahi, ki he ngāue lahi ko eni ʻoku fai kuo fakaola he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō atu ki he tangataʻeiki pātele, heʻene meʻa mai ʻo tāpuakiʻi ʻa e kamataʻanga ko eni ʻetau ngāue ko eni, ki hono toe langa foʻou mai ʻa ʻetau ngaahi kolo ko eni naʻe uesia he fakatamaki ʻaho 15 Sānuali. Tuʻa ʻofa atu. Tau fakafetaʻi kotoa ki he koloa ko ia kuo tuku ʻe he Palēmia maʻa kitautolu he pongipongi ni. Kole pē muʻa ke tau pasipasi makehe ki he Palēmia kae ʻumaʻā e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. ʻE lava ko ia ke toe hiki hake ʻetau tuʻunga ʻetau moʻui he fale foʻou ko eni ʻe ua kuo kamataʻi he ʻaho ni. ʻA e meʻa tēpū foki ko e naʻa tau hoko mai e sunami kia tautolu he ʻaho 15. ʻAho ni ʻi Fēpueli ni kuo tau kamata ʻetau tanupou mo e langa. Kiʻi Mōmeniti ko eni tau fakaafeʻi muʻa e fakafofonga ʻo Tongatapu 4, ka ko e ʻEiki Minisitā Paʻanga, Honourable Tatafu Moeaki, ke ne fakahoko atu e lea fakamālō. Ko e ke hao atu pē he ngaahi fakatapu kotoa pē naʻe ʻosi hono fai he kamata e polokalama. ʻEiki Minisitā ki he ngaahi ngāueʻanga lalahi ʻa e Puleʻanga, the Honourable Seventine Toumoʻua. Tapu makehe atu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Honourable Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki pātele. Pea hao atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu ʻa e Hala Tuku Tonga. Kae ʻatā pē ki he motuʻa ni ke fakafofongaʻi atu ʻa School, pea mo e kōmiti fakakolo ʻa Pātangata, Tēvita Fatai ko e ʻōfisa kolo ʻa Popua, pea pehē pē foki he pule fakavahe. Hao atu ha kiʻi fakamālō. ʻUluaki pē ʻoku ou fakamālō atu ki he tangataʻeiki pātele, Pātele ʻEkuasi Manu, ko e puleako ʻApifoʻou. ʻOmi ha kiʻi faingamālie ke tau hū, kole fakamolemole ʻetau ngaahi tōnounou kotoa pē ki he ʻEiki. Koeʻuhi kae lava ke tonu ʻa e fakatautau ʻo e ʻaho ko eni. Fakalāngilangi, ʻEiki Palēmia, ko e fiefia, ko ha fiefia fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Talu pea mei he pā ʻa e moʻunga afi mo e hangē kuo siva ʻa e ʻamanaki ʻa e kāinga. Pea heʻikai te u lava fakatatau ʻa e ngaahi tamaki pea mo e faingataʻa ʻo e ʻaho